Bw'omugusi. Mwanjumuliria Ondizi TV munanaika ko batebya imambia yabo no mambia buna ni gotorati kusanga nomogeni korwa ase kampuni ya Apollo Agriculture na ende lochenga oberega wekera na ime studio imambia yabo no asamalita Douglas Ombeo yote nenerete anene mono igoro ya mangana arengete obonia na boigo amangana ya marketing ime ya county ya Nyamira na boigo county ya Kisii asara tugusanga nere as oboime igoro ekibaba kora asugusira abalimi na boigo chinchira ayuno mulemi orabe wo kwegendereria asobulimi bwao aseigo genda gotengera Ndizi TV mambia bono naboko ndo gutuma maswali yao ose amaboli aliyogane tikomanya gwetera asomtando ito Facebook Ndizi TV News digital asense media YouTube Ndizi TV News gwetera namba ito SMS 0792192834 emambia bono rento beto kubeka boronge nabo komanya chinchira orabe go kwegendereria ase obulimi bwao wakire buya embia bono karibu sana ime Ndizi TV emambia bono. Thank you. Ase faida yumuligeria Ondizi TV uliokora ase litukolitangane tumanyango ningo naende imbere mukiokora ase ekiombe kiobose kampuni ya Apollo Agriculture ambia mono asambre tanko ku Douglas Ombeo na mwigure kuruwa bo mwerio nguru na Douglas Ombeo kwa na Apollo Agriculture as a field sales manager antenete Nyamira and some parts of Kisii County kuhakikisha kwamba na abarimi banyare konyoro boyo bore tested and approved nande banyare konyora mbegu nande banyare konyora mafundisho aranyare ko bakonya ile banyare konyora ebimeri banyare commentary gasari yabo ase ebimeri byabo iri bagosimeka mugondo. All right. Naro okuibwa Apollo Agriculture ase entunda entangani tumanyango ekiombe gya Apollo Agriculture ekiombe kieke nabo ukwaneranga ngaigia targetigu na imubwate chinsake chino litangane naende tumanyago so ase ekimogokora mbia mono Apollo Agriculture ya chagete mwaka 2015 ya gachagete kurigiria barigerete bakarona balimi abange babwate mechando konya no mulimi nababwate umugunda bwende gusimeka lakini takonya tabwati enjirara nyore embusuro anyore buno boyo bwa pimu buya buya anyare gusimeka anyare commentary gesa so Apollo Agriculture igacha in the face yoko konyo mulimi because abalimi abange anyorete na ama ina babwate ekiginga gisaine gosaka ginga akega lakini abalimi abange babo baroso obotaka gosaba kongu boli because mbaranyora enjira baranyole embegu isaine banya embegu ere tested and approved banyare gusimeka so tukacha kore account ya Nakuru tukana gochechi county buna cha Western tukaenda buna Trans Nzoia ono in 2021 tukaja Kisii and Nyamira and as a matter of fact last mwaka ulio etete 2023 now in Kisii Nyamira nabo tuwasabit almost 20,000 farmers no mwaka uyo nabo so far nabo tuwasabit almost 15,000 farmers towards the end of the season iko chikwaere ko chimotinyo ko charabo konyona tuwasabit abalimi almost at least ikibarake 30,000 that is our target. Yeah. Yes, inubuna Apollo inkieke moko bomogo kora ase abalimi inkieke moko kwa tumanyango kiringa kineke nene buna Apollo Agriculture mbia mano Apollo Agriculture because yo maitena na mangana yo boyo mbole seduka na nembegu nerali nere seduka but bono konyora mulimi ora abdo konyora na busine rigori yo boyo bokorteki boligoro wono intubuna Apollo igotogocha in the face number 1 kwa kisho no mulimi yo nyore mbegu esenjera yani elia omkopo Krako iro ide mbegwe na potoko moyo umkopo aenda asimeke anagwaka na ngora so that kera gasire ono kera nyori gasari chieto na bakonie chibesa chinda koreki akane edeni ya korteki ya tigarete igobone minute na into Apollo igende gasito no connection mulimi yo twamwakire cheki because yokonyora mulimi na ekenengeri na abalimi abaito abantu banda abange konyora abalimi abange konyora bagusimeka no nembusiriria elia ni etarite umuntu akora rusichi bande esekiage oenda mugondo koraki usimeka tari usimeka no oboye kwana kanyoro mulemi onyo reri gesereri kesana bona into Apollo igente ketanga ntoko kora to ko mulemi oyo
embegu embegu enere tested and approved by KEPHIS to mwana oboyo bore tested and approved. Number 3 to make sure na twamwera amafundisho aya muhimu sana kuvuka kende gyonse. Number 4 to make sure na ebimebiri biri twabire bima twabikavire just in case ekiangazi kebeo, just in case embule twenyinge sali bimeli, just in case oboruire bwoche bwataki gose medudu yataki ebimeli biria. We as Apollo to go in face with the in liaison with the insurance companies to compensate umulimi yori. All right. Umulimi naro kunya kwevolinga Apollo ye umulimi onde bwensi ogocha obwato bokongu linde moko mokonya mwabonko mwoboyobo nokwirumure tomanyango ase obwengenga inubuna Apollo njera kimulimi arabiga kosoa ase Apollo ende process kera arabiga kobwati atarachi konyora obwoyobo ase rigolirike nabwo konyora ogusirwa ase mbusureri nabwo koba konyorege kendo ekero ose murakero tiro ose mbura ture nyingi abiri osalie bimeli njera kimulimi akora soa arafu kurwa bumanya konyora ogusiru kwino ambia mono ritangani ntobwata abantu akukuna field sales officers bari in every ward both in Kisii and Nyamira and other regions. Ora nyore maybe mulemi ara sebona Kericho. Also we have a team there. But because bono ntuto the Kisii na Nyamira na ande bono to chino munonga to kwana. Again take tangani to bwata kuna field sales officers. But in this the word it. Bakonyora bare branded babekete t-shirt ya Apollo and babwate badge. Bono kedona bakonyora na bakopa nyora bare field. Number 2 na boko bwatu tumeke code kuna star 387. Kere kwa dial code hash and then bono boko irolera singe nchefedo muri oyo sombe ngora yeah erena star 387 hash kero muri mi dial code iyo system ya Apollo ego tumeka AI artificial intelligence automatically go pick your details and then ego tumere link ona beko ko forward to some agent your angena sorry na gwakire simi agokonye bono currently into ajitena a very good also method na muntu bwatese umutandao ito website ya Apollo weba umulimi na bako genda kweko monyene gali ese www.apollo.store kera click ile website gabo na bako icholerie ebimeri system umutandao na boko mugaide mu bowling county kyokorwa ward kyokorwa alafu emoboli mbito kyote ogochora gabo ese website yetu na bako rora ibinde bibangiri ko turumbukana no bwoyo embegu na negitangi ibinde byonsi pyotagete naboko select gabo ko tayiri goli ryo bwende kugora na tutegete kugora in cash naboko ira essential yo kugora in cash na tutegete kugora injira yo mkopo naboko ira injira yo mkopo yeah. All right. Kwa vile ukwanira igoro yenjira abarabi bakwirikia ndobo watebere ase chinjira chekerero babere we ukwanira igoro yo mtandao umuntu nara urali ekinyorogali uganete kwirikia na Apollo ngakibona arabe gako banyora mbia mono nabona nateba maite ubujabona kena natumuke code iri ntangani engonyora bali nawe bali babwate simya mulika muizi ena bako dae code ya inateba na star 387 hash gose na kinata yona bono na botoko kwa kema take afinyire code na botoko mu assign agent in that area gose after that also ngotwara to yende kuna chief farmer forum kirebinyoro whereby to colliers na ba chief na village elders abakonyara boro story gose ne ekenyoro kisine kyabo morenda eto kwa no mugambi obo morenda to motena ntobwate meeting to kwa nabale abalemi baje to babundise bali bakota gosoe kiombe ya Apollo na bagosoa ne batari gosoa na bakonyora amafundisha na arago chikokonyo mulemi ya at the end of the day na agenda anyole mbegu eri achikosimeka amweta amafundisha ari ya muhimu kubone none mbegu esengenjo abantu abangonyora babwate mbegu kwa na bale duka bakora banyole mbegu lakini kera bana banyole mbegu at the end of the day bali konyora liga sakora esengenjo karako kenda mukunde karako chikosimeka nabwe ndanyora amafundisho na kyago chikosimeka mbegu na kyabwe nde konye gushugulikira mugondo epake mbegu yacho konyora liga sadi cheto yeah. All right. Engana ngali kumanyanga mubwata bisi chino ase chinsemo ao na bokora dimension gati ya chirira nyale kwinyora bilinde kyagara ni maite umungu na narali kinyoro gali na bwate simira kinesimira maite gwaka kwa ndori yo mwana oyo tebanga mwana one muchomba kinyakundi ngonye
oaka dende tramanya onye mu bwato bisuma tena bagutara ngora abate no te ngora bara kora litangani maito more mi oli ole kani maito no bamai na kabisa tumanya ngo kai bara banyori ga bara manicha mbia mono bono like Apollo twa korre a lot of partnership with abantu mbara konyara pale kuna agro dealers abantu bwate chiagrofit chawe in different areas so for us konyara kwikiro mulemi oli ole mashinani maite to enda to ikore usinobisi usembo songa to biko boyo abera abe challenge usino mulemi okurwa alikeri na mate kwikarali usembo songa uso mulemi oli okurukinze mo chioro sana imaguchi mali ale bono twa rosi chiagrofit asa au or for example ndotambune ewodi buna mbumariba ndobwate agrovet kuno mbongi stores au mulimi na bakanda ku mbongi stores na bako mukonya amwasaini umuntu akoreki abona coordinator bwata ku mubekera none era mocho lebinta mwe wethere system ya Apollo gose totebona bone ewodi buna ya Bogusera ndobwate ka bumosocho kero ka bumosocho ndobwate mungino kuna Pamela stores awe agrovet ya Apollo nekoteki nero mulimi na bako gendororo akoreki akonywe the same wakandi kusi eruga mwino asanara ko kweruga abo the same wodi ya Bogusera akako genda ka bunto bwate ako kuna Jahel munginaro ko Jahel obwate agrovet ka buna nere branded buya Apollo abako ready kiri Apollo agriculture to kwanda buna chinse mochanya mira ndo bwate agrovet tinga kwegule arabu ndo bwate agrovet ende ko kuna famiko agrovet ere kebiriko ndo bwate agrovet miruka so we are in everywhere igomore myako genda akwenda ese agrovet usase mbusire kone kuno boyo abolinga Apollo nera kabisa nata rasmana ko boli na Apollo nera already nera brand na Apollo ega Apollo ne kartek nero na bako nyora to agete rangi bye karika Apollo agriculture arabu sai some green kara nera ya green ga buye likiri ga Apollo agriculture na bomore myako so aga abu kara so ire ga abu and then from there I reso mo attendant yo agrovet amadaina ndegete ko yunga ne kiombe gi apo kuruga bana bako nyara ko mokonya yeah tete chakirengana entanga ni boy goto bitokora yabere ko endra asama tukamange ubuyo butali oboronge gwabere bokonere gwa abaremi babere bakwimurunga negetera bakonyoranga nigo ubuyo bobwate amaroba ubuyo bobwate amarionye chimboli ebintu bitali ebironge omobisa bono kulende asensemo ya Apollo njera kieye mokone kinga abaremi nkonyora bare obuyo boroboronge botabwati amamocho andonzi okay mbia mono intubu na Apollo product to era to mulemi number 1 ikakuna ikandukadi embegwere quality ese wakati bese mulebo kenya mulebo embegwere what quality number 1 oboyo bwa Apollo sisi otoko socio boyo bwito sana toko tumeko boyo mona bwa DAP we test it na no bwa yara we test it bwa approved na ndo mulemi to nyako twara stress inene ko moto mayetenjera nere ngorono na yora pimo boyo rusi boyo boli bobeka no na mache osembonywe na mbo kunyera manya ino mochanga kale obwate because siku hizi okonyora abantu abangi nabona mwarore sebyo ebyombe ebyombo bya bari okonyora muntu bambe usine mbego asinere kale korosikwa konto komanya mbego ere genuine etari genuine nereri ikobono we na Apollo gente ketanga ni toko sauce most of these ebinte bina no boyo toko sauce embego toko sauce from na Kenya Seed was direct from Kenya Seed from the source whatever go provide to abeka in our warehouse even before a season correct check ona geromole miera geromole miata get those inputs already to be tested they are approved by our agronomists and our team from the offices ona geromole miago cha toko mo go to kana bode satina mbole buya na ndebo no nje ngwa advice abaremi for example so mole michire se eduka yito oiriro boyo no boyo gorore na mboli na bororere mboli na bogwenderete ko so boyibikira machi membora karaki mbora nywera ndumuko mwadi baisi mulimi yanya ikoro ni oboyo kwesi agro dealer immediately na ndanya iko to report so that tumuchinjiri oboyo yeah all right homo ntumulilia on Ndizi TV na bakwenda kusanga na intwe ase emambia ya bono astonde kusanga nomo bisakorwa ase ekiombe keria gya Apollo oyo kwenda kusanga na intwe ase emambia ya bono igoro yechinchira ndrete gosira abalemi ime yerogongo rwagusina boigo chinsemo ao chitonjuka naine ase emambia ya bono asora apeko kwenda kutubwati wetera somtanda ito Facebook Ndizi TV News Digital na wetera ase ense media ya YouTube Ndizi TV News na wetera ase namba ito SMS na bogotomari bolyo liao na boigo ogotoma engana ogane chikumanya ase emambia ya
ya bono tobe tukuburia omogeni witu ase emambi ya bono una enchera eyemo yokwagachana inyoranga ayeno ayebwengencho na ekwagera omogeni witu bagagocha ase studio emambia ya bono tengona rango mbara bya bero bagoswa ime yomoroberio obwensa kya emambia ya bono ndoche Evangelist Saulini Glorious atebanga following andoche and Charles atebanga watching live Joba and Frida. I wish you a blessed and lovely day covered with the blood of Jesus. Ndoche boiga Walter Rioba from Embakasi Nairobi akondani Teresa Kemunto. Good morning Joba and Frida from Muranga tuned in. Ndoche Klaus Nyakez watching Kiyaka Sam Kurwa Nyambaria a bench Nyambaria Gere County ya Nyamira. Oh wow, that's where school. Abuna Wotambe imeandizi TV ndoche Victor Omondo Miyenda ako tuned nani ndoche boigo Dominic Nyabuto omwalimu Kurwa Keumbu Amasago ako tuned nani Virginia Gladys Nyebs pamoja kutoka Qatar ndoche boigo Enoch Mochero Kuru Twins Empire ako ndani Kefi Somvi Motangi ako ndani ndoche Nicholas Ogega wako ndani na Michael Mutume Masige West Mbako mocha ase emambia ya bono bono kwa biro kwanera igoro yoboyo muko bamokorwa bore obwekerengo kigoro nagani kumanya ingana ende ekyagero mato boyo bwabere bokole talibirali nyinge noga bunte tora singira kigima ma kito anyoriro twabere tokoba oboremu akero moremu amoremi arabe gakole manga obuya konyora nobuya no chinga mangana ndo ikachi koroba obuyo bwino ekero nchira kiyo muko bamokobo beke mebukeria mburi kiro apola asigito ase moremi arabe gakomanyanga obuyo bono bwa Polo na ndenchera ke mubetu mokwana kinga abantu bande bali bakoni obuyo botari boronge mbali goswana na batu bikose nimebuko ya Apollo kwana kinga nkoni baro obuyo botari boronge nchera ke mubegete bolendi ase emibuko eri ene kwana kinga mole minko manyara obuyo no boronge mbia mano sibolere bono in Apollo at the moment obuyo buna bono ngo emifuko eri ito ere branded nyore dikiri Apollo Agriculture kurugarisco kabono muremi onde abonyore gente tangani igenda getani kero muntu akero buyo wenda ko sealed borale bokoreke mbona bosiki no konyora boyigo iri toza koira kora toza koira buyo ese ngencho abaremi abange okonyora na maene na abantu bacha batena abantu batete ibintu bye rais kidogo iga na maite ibintu bye rais samta ngakiende ngochere bya finyomole umuremi muntu bagatena bondo tyangende none chiraliga bimbe none buyo chigorogoro ibere sato iga ngene ngoreke nsimeke at the end of the day ewanyo chibando chibalirete mugondo ama ene umuremi nje ni last time na arabere na Apollo for the last 2 years na ande nanyoteri bakari yabagende babalime bali baita basimikete last season because twanga patena razima moment eri gasarino kabiri ko sekatatu ono kenanga patara bana bali ma kontena no ntorochina ligasande koltaki ligasan goja ko gasatori and as a matter of fact imbaga sete esengenjo kereko abwatiria mu foundation na oboyo bolitoko kwa for example for Apollo because it was branded number 2 it was tested and approved na oboyo boli in abonege serikali nebegete emikakati we also in Apollo there is nobody obenda kwa ni oboyo boli branded Apollo unless and otherwise igakora na Apollo gose inabwate in partnership with Apollo akasign a contract ekorokna okorale gasina Apollo if omonda toke osoko disseminate oboyo obotari kwa Apollo and is not licensed with Apollo Agriculture kwa oboyo omuntu yitoja twa over reported over arrested alafu ebitambo koro bya machiko byakora byabwatro chakaraga igobono genteka monde te kwasho muremito na omwancho mo olion tegareta ndo ndigete na nerina oboyo from Apollo Agriculture igoboro of high quality obore tested wali basimekete na intwe last ba bira basimeka na intwe they can bear witness so then amaina na aspect no oboyo bwa Apollo for maybe last season or the other season lakini so far diga sandi akoteki ndi amended ebi or we are 100% sure because twawira abaremi oboyo basimekire bagesire abande babo bagesire batana kogeza and they can full attest to that so into guys it is very easy guys it no ko amangana ali food security to make sure na enjara to akoreki twanyesiri enjara moto gusari etogosiri enjara ni number 1 kwa kishana umuremi kira akire mugondo gosimeke ndagera gonyora ligesa ichie konteki none rako goki unage umuremi aragende gosino umure mugondo ekm agese chibunibere igendo bune kinto ntogota mangana bunayi kwana ko banyora umuremi yo chura se bono sena gosen transo yari gose
usema ansa egalia usimeka ogesa chikuni 30 ngigitamera gusinande gusinolira badire dito machi kama mulimi atari kobwati na into na Apollo because kero mulimi go sai register na Apollo ko mwaturi kintu kuna mafundisho ya agronomy na kiako ndako beke bandiri sike kama na kiako bekero obuyo kigwango kiako bekero obuyo na kiako top dressed because right now abantu banga mete mbali ko top bando chako na and based on research ya korirwe abalimi bali in 1 acre batiri kokorera obo chibando chabo top dressing fertilizer bako apply obuyo bwa top dress fatana boneka abalimi abange no stage bakote stage ino bali ona karaba kire stage iriyo bako top dress konyora maybe omulimi ofinyikire kidogo ono if toko topere bando chao based on research twakorre you are likely to lose in 1 acre 10 to 15 sacks of maize ibona kare kwa chibunia choje 15 watu gutire ngai watu kutagochi no mugondo nyasaye okoire chinguru nyasaye okoire the only thing na Apollo ya rule kure nsemo ya koiro buyo bugo simeka obugo toperi kene gyos kirio tagete we are always available okobya byos yes as gutatiga amangana tukoreteka mangana yobuyo nkorumoro buyo gwatera nkorumore mbusoro boigo nchira kimoko mogosira abalemi bali bakonyoranga barasekerengo gianse kyobolemi konyoranga omuntu nabwato omugondoro monene lakini chibe salende njirara abega kwene kingogorire ebintu ebyonsi nchira kimoko basira ne kwene kinga mwaberi moko basira mbia mono ono okonyora omoremi number 1 kere aitere process area yoko ba register omoremi mo bisoria mo register kurese a ground after mo bisoria mo register from the ground alafu wono gwekara sabu ente kwa kana ende kune deposit kera kwa kana deposit yi ako kana go chese bill number deposit yeko ba 10% sometimes even 5% umolimi nako chako mukingo sine bya 10000 ako kana go deposit ya 5% that is like 500 shillings umolimi onyo lebintu byonse yakoriki atagete na mbali bakonyora 10% on a higher case ama lower case onyo 10% that's like 1000 umolimi ochino ngogoro bugo simeka obo tope chibande mbusuro kiregento onyo out of the cost here 10,000 he has only paid 1,000 or 500 shillings kwa miyo chilo simekire to chino already mo miyo to musire ono kuchakara kabuna bako na koligi stinga 50 emia aweke ngora agikishiro correct okolide wakane deni ya so that in future na nalitora correct twanyado kushugulikira to shugulikira bali mibande ese nginyo mucho mo miyo ya rero usine bintebi to amoire because ko kero koligireria kero mulemi yakwe mukibinto kura Apollo sino buyo roughly obuyo ko sino 25 kg right now eboli ko 3000 no ko top dress eri bora around 3000 aya alafu mbusuro eri ko 1000 that in total cost in the almost 7000 ono 7000 ni mulemi ocho rule only 1000 or 500 toro jina already mulemi wataka neti already o tokoli o 7 ekopon that is why into na Apollo to connection o mulemi oyo to make even the almost free because karo mulimi yakwe mukibinto at a cost of those 10,000 okani deposit ni 5% that is like 500 kaka twa mwabosa agenda asimeke agesana koraki anagwaka na back and bono kero mulimi yawa abwate amafundisha to the letter then at the end of the day we are full assured that mulimi onaka ne because onyo already gasari twa motedena kero asimeke na intwe kero abwate amafundisho in case onyo alego sene calamity face yose mugondogo will compensate you. Mono mulimi kara anyore was that risk we don't that farmer tari okoraki tari wakana deni back rather what happens etoko write off to compensate based name ndimo getina kibinga. All right. Umuntu muri ndize TV otwandeze usanga nere Douglas Ombeo omobisa kurwa ase kyombe kya Apollo ke kurwa ogosira gochia ase abalemi ase emambia yabono iga aganda tutumanyia amange igoro yechinchira bako babakurwa ogosira gochia ase abalemi au ime yense yaicho ya Kenya asina ngote nabo kwanda utuma maboli yao nabo igosanga n'intwekerengeli kyao emambia yabono tobe toko mwabene abega kwiraneria kare studio maiga linde abega tobeka boronge nabo yokorwa obosemye bwa yegocha ase muri buna enchira eyemo yogotosira ase obolemi bwaito kyageranga
nyoranga oburemi nabwo egete kyomogongo ase ense yaicho ya Kenya onye buremi mburi buya nigo konyoranga abantu abange bagochandika sengencho nigo konyoranga no nebigori byebincho ebiko babiko genda ase ekerengo keigoro ase enchira eyokonekinga bintu mbiri boronge buna ebwenderete ense moyende ndochinga nkurumore ense elia yugusira chia sabalimi anene mono kero babere bakonyora ogwakwa bosataranyora ligesa ligiya nchera kieye moko mukuru gusiro kuna endinga mero berike bose procedure kiye omoremi abwanete kubwati mpaka oikera bona ase moko compensating taranyora ligesa liabuna abwenerete one gente tangani in Apollo as a company kero omoremi bone register meribiri asimekire. The first thing, bonega we are more visually talk to register, talk make sure that they are in contact. Kocha ko ba to one from to abere ko bangana mo le miolina na from the day asimek. Ba in contact. No more visual. In case of any mabadilika ndo nsi sebi meri, anyara correct ko report yo some visual. Ko so ndo bwate namba ya obisi. Ya toll free. Yo mulimi yakubata akena mbere atebena nje no mulimi ande free. It's free of charge. Umulimi wina bakubata akesi atena bono nje nkuru so and so and but verify details na na mwe no mulimi wa polari. After that anako tebono ano mulimi wa polo amwere sishide amamote nje bina simukete na polo bla bla bona kana bondo chine bintu mbiri bya medudu nere attack mbiri bya. The first step when bali baro bisi egende bakumwa advice bakumote maybe akikosine bigicha mo so patu mo bisa akibigicha role na the state yebimeri ibiri mugondo and then after that either aba advice osine ryoga mogorono misa mote na now gende sa aggravate ito ere so and so place osisi kwa rusite bintu oire ryogete or ndo nyusi maybe no bora nyone medudu we control first of all tukona what called control measures kuhakikisha na medudu yote ziko correct osamba so mugondo side bono kere ya very beyond him then now bono ngo ba recorded under the bari mi bali ba facing calamity aya mbale ko nyalo sen floods the most important thing as somebody mi kere ko nyalo any challenge kere ko ndo por Apollo mbuyero reje o report because kere ko report ri ko kora assessment after that ngije to our officers bacha ba kora assessment ba report kwamba na umulimi ABCD alipata shida na attached kwa kesi. So kero umulimi I did that process ona kona be kune department ya insurance chacha kushughulika na kimulimi achika compensated and they go yenga kentambe because at the end of the season kutoa kwa analysis to kwa post mortem to akore abalimi bagase ko chakro mutingyo nano yo kyanda then after that ko chakro mutingi 10 bachaka kwakana. All right. Igo akona kinga nchera kieye moko mokulikiriringa oyonyoli rasara ikyagero mate mbara mate ranyole nga awotebanga ndozinga mbaro ranyole bwatu bulimo nchera nero moko pimanga season yeli nigabeta konyola liga salire buneiga kulende round ya bere ko baiga nchera ke moko nekinga umuntu moko compensate no lyo bwenda ko compensated. Number 1 because insurance ye style ya kwana bime ya sabarimi eko kabe meri kyo na tema ko bakilia tede muri mitaje ko tele no maite bono ne mwangete bintu mwatete bima nero bona anyo na umire ngo compensate more no ko kune bima ye bime eko ine songa kona crop insurance eko kabe meri biyo bono omulimi oyo gitangani maita ata reported bado takaba compensated. That is the first thing. Omulimi oyo kere kwanyolere gosine kwaenge gosimeka gosemo umuntu mugunda alenga gosimekire but mbaya tarakora tageseti arafu era kaenda kakira akatayabono ese tingeseti kebona bacha baro toje omonyole ya chance na mbi bali gelingwana kwa kana mkopo ko maybe bagwa kele simina tuko toka senjera yesimi osomo bisoko ko ligitari kwa konyora ona kera chire gali bono je kotegwa kana no kocha katena ki na bintu mbia kaltek bia met amaende bakokoleki bakowakani lakini bono mulemi yo responsible and no maita bali mbito bali responsible kente ketangani mulemi yakwenda kokora kera rode anything kere unique
ikabwente na mbere ya toll free yake so mu episode mu register mu address mi amoto ingwa register eshira nena be faced mu episode directly ata ni abakanga address mi ante alina na bongo mu ase ni moto iko se mu ase ni mu episode mu moto go genda ro muri mi chando kya karte mi chando kya bwate after chira ro muri mi chando kya bwate we later report and then to submit to the office to take photos of the state of the land. Kuri mta enda kira gesa kola ra biri bituma kole anakota peni bintu byana byakole byasarekire. Even kero mulimi yakwa na mugonda gusimeka we advise them that it's good when we work with sabaito bago gusimeka at least baba guide na bago simeka. Also we can be in a position yo kumanya na maina ngwa kwate kwasimeka but the insurance we are giving abali mabono in Narok last season abali mi abange basimekete. Bahati mbaya ikwendeka pa o kiangazi kakaraki ikaje mbura ya twitrim chwana kana kaje aberega mbura kakaraki ikadisappear almost our response in Narok we compensated them because ye calamity ya kote ya face because even though mulimi utanyari ko control okora gosine oborire bwa attack ebimeri byawo tusa gukira teba nabe banyore kwa irwe lyoko kwa correct because ndubata maliyoko mbali kulingana ne no muchando orokane mugondo maliyoko na bagwa no borire buli bwanya bwa attack ebimeri byawo onyare bugusira lakini ndo bune kiangazi to konyara ko control nembura buna bone ko twenyinge gosi ya tule ya sadi bimeri to nyara ko control aigen to ko corona ko report and then mu bisacha verify and then utakuwa sawa utalipa deni yako okay libo lilinde enseme moko akano mulemi bose como ege kendo bose como compensate as ebimeri byaye emoko mo compensate as tibesa tumegete gosimeka bose tibesa ali gocha konyore kara onirigesa mbesa kichi mo compensate embia mon number 1 ni ntoko kora kero mulemi register na Apollo kama mtoto even the bira ko imuki because in Apollo tukupima toro mugondo we have a process here na mulimi onde bensio ko we ndukura Apollo lazima mugondo yokoreki opimwe so a system ya Apollo kare apimiro mugondo ngomanya tore mugondo uli size na kyokoreki na kyongana no mugondo mulimi tabwate mugondo na one size 1 acre size of land toko mwe ndubya 1 acre no mugondo mulimi tabwate nusweka we give him ndubya half an acre no mulimi tabwate 1.5 or 2 acres or 3 acres soko mwe kulingana neke wa kiwango kieke so ndoko ko mwabindo byetane pyajiko ko babune wastage soko mwe ndubiri kulingana kalteki kulingana na twapi mugondo twatha no mugondo mulimi oyo mugondo yole AKM because mugondo mulimi oyo mugondo yole 1 acre what do we do toko mwe ndubya 1 acre na tabwate 2 acres twa mwe ndubya 2 acres ono kile toko chakora compensation ngo ntomanya tena in 1 acre what is ngi mulimi yo bende kanywa 1 acre for example bende kanywa maybe 25 to 30 sacks of maize and to 40 sacks of maize ono twakora ka utomanya na tasa kumia the insurance yako eko restore to a better position to kumia mo bona maybe bake sawa tena maybe at the moment iligo lili chipando nire ngarire ese market bapima and then bake sawa tena maybe will be paying kama ubwende ko maybe no konyore profit kusini ya 70,000 abako na 50 ama 60,000 yeah nangani ko manyanga enseme ya insurance ino maite chi insurance nyinge to chimaite nga no ne chiegali muntu nkuira ngocharo o renew o akana gono inu nga how frequent umurimi yako baga wakanira insurance ino usinga ki nego operate ndiye mono so umurimi yokera ko ire ebimeri bitu biri Apollo for example otebuna ebintu kwimuka ibise ne kusini kiri bikomi already insurance factor nere mabu kono ntobu atina tubeke tikando na bono akana insurance kando no the factor hiyo ya insurance nere catered mabu okay so bono in as Apollo our work no remit those premiums kwa chase insurance company every month kwa insurance molimi protected against anything abenga buna bono kero muntu akakolegasi ngo limito ryo sinene chief premiums in case kero kwa arwalire lazima baenda bakonfirm na employer nkonye ngo limitiere those premiums then ba compensate yo tutabenga na Apollo mugo konya balimi abagwakana yeah so mwetu mnabono iligo lili ya aegwa nebwate the insurance factor nini bona kere insurance factor ere imagabu bona ere kere akona gwakana go 50 bob 70 bob ndu ibangete na Apollo na tumaide chibesenga tuko limit go chise insurance so that in case kera balimi abanyore any face any kind of calamity will be able to compensate free without any go strain because you might tell tota yumulimi na
wona kawayo ku imiteri teko nyara ko make sense. So we have done a partnership with our insurance companies. Chilitwa Apollo ya chore, insurance ya Apollo ya chore, they are faithful companies that are supporting us. So the want to have such a calamities because in kokoratore investigation twakora kintu kiriko sawa. So kale siso ni erede abali mebaga sire twakire twamanyire sawa, then wanaanza kulipa. Our farmers in Narok, they are very happy because they walikuwa wameshindwa kwamba twanyora terigasaga tugasimika bono igesanta nyorete akituko chikoba na baka nitubone ga now chede barenge very happy by mugityo woyo in large masses embusura bakachigosimika gobono nona abantu bitu bagusi abali mimbaro bake ba face that calamity abange baba bakaniru kwanda toriko batarera in the next 1 or 2 months toba award na toba tevi karibu Apollo. All right. Ere yake gima boigo tutegerete asense meye ya insurance matendo maitenga chi kampuni nyingi che insurance nko irabale ege kakere ege tambe kwa kana abantu nanyekero montanya rumu basokano yere emyaka ebina bono ntebyango ensemo ya Apollo ege kakere na kimoko ira elinde kwa kana omuntu ndiye mono na bono in Apollo nabona ge season ni kirawa limibasimikira bona ega abange bawachi ko chekogeso mutinyo onunane mutinyo sabonane oyo kyanda. After that we take like 2 months for assessment. So by December kwa limibonsipi babere compensated. All right. Lere byake gima asense mwende nakani kumanyanga nobole mi woka moko sira bose ntatu kwanere ase obwagare nga mbimelike bimoko bamoko sira balemi aso gosimeka mbusoroke moko rwa nabo yigo bokwanera etugero nchira nero moko basira abalemi betugo mbemana. Right now Apollo, as a matter of fact, kerea chagete he focused majorly of 2015 obuoyo chibando nemso maybe ni chingende bona ya chirare yegokire bona omulemi bona igane abana tataketi mbusura yo gosimeka nabakanyore ndagare no nechingo amaryogo yichingo kwarori nabakanyore endagare echombe ni namaryogo echombe the same way omulemi yo nabakanyore gento buna chitaye chichi solar chigotumika daily powered with they are powered na solar omulemi nabagocha arejeswe aire solar yoka aya omulemi nabakonyora omulemi atete gosimeka gosene nojine gosene chingende choka usatete gosimeka gosene cabbage we offer those seeds ngona ndo chimbegu bune cha chingende also nchiroro pia at the same time in Apollo ngona tore ndoki kuno chitangi premier bange ba tebete last season ndutete chitangi cha maji nyoro mulimi yako te njemu yamono mwante bigo lakini abona yango chanaka kwenda ro oje mwango ngetangi mogongo so toka karansa tukakora consideration so tuka introduce water tanks cha maji of different companies ono kromulimi a register in Apollo na tatekete tangi we even do free delivery to the farmers homestead. Normally me or register in Apollo right now or the process your code or can deposit tangi yang cost 50,000 or can say na deposit yang 5% akawa company 7 working days matuko saba adio colleagues no mukirero atwa matuko saba bona it ko bona next week it ko bona rero konyore tangi abere delivered mulimi kwa kirware sim bona kirana mulimi kire kwa register make sure na SSM yao SSM yao nere on because ngo kwakira bale sinyo ba direction ngai buo ke kolta ora nyole maybe kwa register uga lakini yote kete tangiro asanga so they are in wako in contact now company they deliver tank even ken tank power tank wako contact wako tebono ngocha tore njera to kolta tore bako rate tank baka buo ba kire buo bono bako jebe kiraga abo kwa sign kwa ngina kwa korek kwa verify ne tangingo ne kolta mbiyere and then ono ko ga kwa rana ngai ko beke tangi yao. All right. Erebuya kigima omwanchu mwelia on Dizzy TV ngoto ndite usanganere Douglas Ombeo kurwa ase kyombekeria gia Apollo Agriculture ase abera usangana into ase obwagari anamono igoro yamangana alia abakora nabo igo enchira bako babakurwa ogosira gochia ase abantu abange anamono astobeto kwanera engana erengete embusoro bako babakurwa embusoro engi yatali embusire mu abere mokora nembusoro elia yabere gego pimo
mwa na kwene kigunga nembusoro engiya na boigo obwoyo obuya tobito kuonera amange kegima askurende bono gatora chikogenda ase umutimo komo kekodine ginko irana ndobe tokogenda gusanganere kole nabo konda gusangana ntwitera somtando eto Facebook ndize TV News Digital asensemo ya YouTube ndize TV News wetera somtando eto www.ndiztv.net awatonyora chinsa emeronge bere nainye amatuko atano na bere ye wiki na wetera asena mbacho SMS 0792192834 asora gusangana ntyo kerengel kyo na boigo amabolio asemambe tobasa uska ngwira natore aseka getari egetambe Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko by'igoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero n'ekimashini cyekerero gwetera sobokoreri bwabo buya nigo bancheire nekeombe gya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board eliyokurwa bokoreri yobwo samugenda ngurukuna munarega kama elaptech por Dynapath Laboratories itari itomunya atori to kurida marwiri na malaria kuri tori sukari to blood pressure kupima tori kidneys kupima tori liver function test zonse laboratory nkuru baro bokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology nabo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis gose oburwiri bwa mabere, arthritis na yanda mange boigon korenka bale omubiri bwensi asamarwiri buna prostate cancer asamange batalire imeyo muchobosongo asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Umugusi bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwaye gesiri na muno banyore asuru segerwa buru yakegima orore imechi nsamu kiri cya yogo mbarabare na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna burya bwo bwatuka kimbego go cya setugo yani artificial insemination asokwe nyorera embego iyo irageronyore tugingiya insira iyo wigo itari gwakona marwire ayirira natarira eduka ya Enokem yo mu cyobusongo ilikwe nyorera amaryogo yo gusalira bimeri indagira next supplement chetugo amaryogo yo gusalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatiya yanda mange naboko banyora imeyo mu cyokisi asinumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza wigo urusegerunde nigorore mbarabare na Shell Petrol Station imeyo mu cyokisi iyo yakarukiru Falcon Station wigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet growing healthier future one harvest at a time. Ine kwa beri gukuriye kimashini chingiya echura tume kasemirimo yao bono lichi buriao na lieri etuka ya Gusi Star Shop ibyo gotoke miyo mu cyokisi nigo yakoletere kimashini chingiya echo chikutume kasegeka asirigo lirigiya nigo bakone kimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyo mu cyokisi asebali nene kurutinsa mu cyakisi kogenda Kisumu azamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 wigo urusegerunde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyo mu cyokisi naboko bakirisi ngwetera stinamba cyabo Gusi Star Shop nidukoregene
asokogura ebintu bigutumika asige kigetambe asirigurire nse agerera. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581. Karibuni kwa kliniki. Kurikira bono ayabunu mwagaji kwa manyiri duka okugenda kujia bintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igukubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paint no chire mbabwate chipboard buna gypsum boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers. Banyore Old Sansura Building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwaraburere na biriya byo gutuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amaguru amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chitai chiskuru asebo ikoba gukora embroidery nkoresha bale chisweta aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoresha bale na kone cyanga cya KMTC egatiyo bakorera ibonde ubunge nikoba gutuka asamagacho abaraka building imeyumucho Kisii ayu ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360. Peak Uniform and Sports Center. Omoibuli koiru mwana we skuru mbuya korende nkobwatire skuru kikwa moira eriyo konyora migirio yebirengo bigoro Potters Premium School nao bagosoera ime nigo babwate ebirasi kurwa playgroup PP1 PP2 grade 1 gweka grade 3 eskuru nigebwate aborokia babwatu bumanyi bwigoro na boigo ubaisaine nigere nsemo tabwatirioge erengia asogosomera mbabwata magacho yekerero kurwa bali ndagira ya balanced
dayati nechigari cy'obusombi nkwegeria bale amangana y'ubu Kristo iri ukorongeje chimbwa cy'abana bamura n'abanyaruka lero eskurugia asumurubiri CBC ime ya kisi nigo babwate ebirasi bibwata amabaga manene laboratory ibwate equipment chonsi naboigo ribagari nene aborokigwa bakogosoreria mbabwate music classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, naboigo clubs and societies. Utarigotiga magiga, chigosori chonsi. Admission nigegenderete. Nigo bagotuka ensemo ya nyatieko. Angena mwisho walami. Chikilomita isano chuka. Kurwa setauni ya Kisii. I love my school because it is the best place for learning. Welcome to Potters Premium. Vakirisimi asenamba enoti isano na ibere isateyemo isano ne moibere isano ne moibere isano ne zatu inye gose enoti isano na ibere yemo kianda isano ne zatu isano na ibere isato isano. Potters Premium School nyorero mwana oribaga genkyo. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mwanchumulilia ondizi chivi na kwali nirvene senchunda yende enchunda ya mwelio ime yomoroberi obwensa kiasta wendete kusanga numugenito Douglas Ombeo kurua ase kampuni ya Apollo Agriculture yuegendete kurua ogosira akonene gochia ase abalemi anene mono igoro yechinchera bara bagosimika imeri byabo bagokora okwena na kuoboyo enjera bako bakuru oboyo bwekerengo kigoro nabo igogosira abalemi ase ebirengo nabo chinchira asabira gusangana intwe ase mambia yabono asikonda nabo gusangana intwe wetera somtando ito Facebook Ndizi TV News Digital ansemeria ya YouTube Ndizi TV News wetera somtando ito www.ndizitv.net asonyora chinsa emerongebere na inye amatuko atano nabereye wiki nabo gusangana intwe asenchira yabene ase emambia yabono karibu naende ase umuroberi wensakia asonde dosanga na igoro echinchera trafto gusira abalemi igoro ime yorogongo rwagusina bwo chinchera baraba kwegendereria asenchera erabe gekwegendereria hando chinga omuligelio ya mokuboliri bolirine eligi yakorko eno kumochere ninke kogera umuchando yo bwaba wokoba arorom ase tobeto koranga nigo ligesa litalibuna nigo liga salita libuna matuko aliyamagega inkeko geranga ere enchiranga bune ambia mono number 1 egento mulimi awente kumanyangeri na kale meta balimi bali baito bakale abagasimikiro sine bitumaga bali ko limone season yiko bwati basuka kuchanga basiba chenje kemeli bono umugondo goreki mugondo keire umulimi genda maitene ebandongo simeko mwako simeko mwako oliyo gochiko chabu and that is why bono intuna Apollo right now ere buyo mulimi kira simikire chibanda asimasimikiro buyo number 2 era akorere top dressing also ndo bwato buyo bwa bukukuna foliar fertilizer bwa match na bono ndo bwato na yara boost na gridomil na yande so mbiyo kero mulimi chibando kire chikire gose 6 weeks it's around 6 weeks 1 month there or apply ubuyo bwa match na top dress fertilizer so that ya matari akore kamenda because ya mate ese kemeri ngento kero sindagra na mato so once amatori wa apply re the first top dress fertilizer also kire chibando chiko chikowe kora ngana ya flowering chakobeka flowers also top dress kwa inshona dise sari yakore ya mentri lakini kero ga nemugonda usimeke kusichibando so beko no ubuyo limo ogendo tari stosa konyikora proper crop management ama ndo nyana konyora gesari chetoro gobono mulimi bona igana to kwana igende kitangani igende kitangani kwenda ta mafundisho are detail akuru kuna agronomic training of which in Apollo ta correct ta kwenana
no mulimi yate kusimeka gusine cabbage ntoko mafundisho ya cabbage tote kusimeka ebiasi toko mafundisho kulingana na focus ebiasi tote kusimeka ebitungu ndoko ata mafundisho ako focus ebitungu go bono mulimi the only thing mulimi yobwenta ko right now as we are speaking focus mono konyora mafundisho kulingana na kemerike lyo correct kusimeka no kwanda kusimeka chingende make sure na kwanyora mafundisho aito kwa mafundisho yako ndi chingende so that kiroko na mugondo kire kwanyora kintu kyabere konyora uri no kwata mafundisho bona boko manyana kire shida bune yabere kimbwenta ko kire utamanyeti we twa ko guide no batena bono maybe ekwende kwa shida ikwanyora igeliogeri apply ga and then utakwa sawa. All right engana inagani tumurekere nigoro yabalemi abange imeorogongo rwagusi abange konyora engani bagosimeka banikira kibando kina kibakoli kulende akoranga obulemi obo bwebimeli ebinde buna food crops no the food crops na cash crops kulende ensemo ebimeli byendagira baro babere bakobikora bibe byendagira byoka mbada kolenga lyamangana yoko nkiba konyora kibesa gusengeli obugima gwetera kibesiti nchera obuyamboro byobo na ndinchera kemo gusira abalemi kunganya korwase birengere biringa kingosimeka kibande eki ni cyane nabana bane boka ninka yane koline nimbonete ko koramangana iyo konyora kibesa korwa nchera kemo ko mogusira abalemi nabo igo mbose mikyora bwo kurwa gucyasa abalemi igoro yeke ngana eye mbiamono akene ngerina into Apollo that is why we came in connection umulimi urule amangana aliyo koroze go simeke ndagere sinjo kuri kuoka arwe sinjere yo go yengere ndagera go simeka acha ko ni anyore chibesa ndona commercial farming bon semunye umuntu bukinya mulero now indibona buna Apollo at the moment konyora balemi abange we encourage them tomo dino mulemi keto kwa kiresa go seminde byo kwerengera yo mukopo inatoka ndo simeke buya ne kobere kitiro koraki wakana na ende kineken ina kwimukirie for example sine binde biko gikosimeka ocho usikwimukiri mbi kusine bya 20000 kwajira kwa wapimira wate chibando tete sine chikunisa to chokolia no nyare kwa kano chomukopo tokonya kubona kwa ndo liko nyoro ko chakumina na bantu bali ba o chakubuli buna twaka no mukopo ono konya timbu atibe pesa na ndio watu gatwa kwate ibinde bitwa kwate with one aim tokorusia bwa sole tokubeke na better place onyo lenda agra extra eyokoli bakenda koreki endo koni kubona ko nyoro mole mino ikira at a point whereby asime agosimeke ibimeli byoka byokolia mulimi bakaumie netaba nebinde bya kurwa Apollo bakakoreki bakaumie because konyora kibesa kiti atumikire mugondo kolema kuburugera embegu takonyora fai as a matter of fact konyora akokolera asara ndibona bona Apollo that's why no to kotri ni mulimi to madena mulimi na to maitengo irole bimeli no boyo nembusule turikwana kubata mafundisho ando kumanya regeza yambu yokoreki yotige esenge njonko endo ko koreki ko ndo kumia oroje esenge njo balemi abanga maite bagopuza kere kwa motairi na mbuya na sege kamoka kame ban beke bande yam beko boye ke wangu kali saini na ai saini ko sinenge chiko kali ke sky kere kwa deri mulemi awu ate procedure yo odarau igesango na ria affected beko siri chibando ibire satu pona chia kombitiri oboyo kuliko taisa ko saini ko sa wande babeka ebando pamoja no buyo bwasamba chibando chiri chakoboka hata abantu cyane cyakoreki njamete lakini iriya mafundisha haiko kara yetu na kusema abantu na buyo chibende ko koreki chibende ko kunana ere yo ya marabane ko chibende ko bo kara mafundisha kuna ya makama kama ete baada mafundisho mole miara makama ke lakini hapo hata great impact aso mole miri gesa yo mole ngabona mole nje my main focus ni na in Apollo tote to connection ko chinjitora magima yawa yabantu mbuyo mulimi acha tena njama ina kakise chikunibe kona at least ko sachi kunikomi that is an advancement because mugondo na wakoltek noro and since mugondo wabiro moke which means you kwenda kunyotumika buya for your benefit yeah all right abo igonkwa bo kwanera engana yokomina na wakana chiloni ngaki abalimi ba gusi ko abiro ko ra sense me wakana chiloni ngaki ba ikerere na endengana kyura ko kwanera ngani amaina umusimulia ntwanye ko abalimi baito ebimeri bimbusure no boyo bo umusimulia wetete mbale ba kanite mbale ba bete emina na kidogo asogwakana labda maybe wani kwenye mbara koraki maybe kwani kwenye mbara nyora besa buya kusembara nyora marketing ya koraki yokon but no worries bona ntuna Apollo around yetu ibangire whereby to chikubate a procedure by to kocha twakuri ebi chibando kiri chao na kwasimekire gesari cheto for example na kwabwate kwagese chikuni 20 watabiri sana ngoli yori
15 gokororeki nkaboni ole will toche stwari twera chibando chiri twachigora at a better market price ali ora avoid asara ichimu abali mbakoraki bakonyora on after that nabakoraki nabotokonyora twa slightly part of the loan kurwese kwende yao abona kwa the loan 10,000 toni chibando china kwa 50,000 bana cha 10,000 bakoraki bakonikinda another thing igendongerekere apore tabale mbiko kuna min pay epesa nera at least kilomoting muri yakobeka iriyo koroke na commitment ona bona fonyara musomuri mungu into ya 10,000 at least na month na bawenda beke none 500 Ondera simabike 500 chiri chance akobeka shilingi 20 shilingi 50 at least motinyo make sure na compliant so that atabet compliant apena tinkanya kanyara kale ka impose ka 1 shilling usi 2 shillings oja ka impose usi amatko na sarasi ndoje besicha bechi nyingi kono muri minabwente kumanyana imbuya era manyana because my commitment nendo kya muhimu because na ndo atewana ngona ko limit to what premiums premiums itu taka ndio chikento keke na kitu choshika stokorki to make sure you are covered in case of any calamity all right atoske bose omo ligeria on this tv naro ko bolinga inubu na Apollo nchira kie ye murabe mugotumanyinga tobetoko sona inu ansinari mwarabe ile to mwabere mokorama to kyama ya gose indumo kale gotemera tobetumanyanga so bwingi thank you ndu ntori gotema because Apollo is at 2015 we have testimony chinyinge from Nakuru imwetani miaka kianda Nakuru County no by the Apollo ya chakrete ya menyiro imyaka mingi Western last season wanyore bada komba limimba na last time ya to chaba nyore chibesa agolere ngomba ka ngombe ya kanyiruka Apollo abande konyora kusebayira abane school fees bakande school fees so rige sa people abali mibabe nyora bakanyora pamba harvest next time mungo chanda kuja na zile success stories to share na baremi na bategeli bali baroche orona amaine their benefit ne dio koraki yokole mana Apollo even bali batotegerete we know about remember in Kisinyamira watu abere to kusimika na for the last 2 years mbabo ate good testimonies akote ba maine na simika na Apollo na de amabadiliko na kolte na ro chiwodi chintene na were ngotaro anyira bali mbago ndeina egasi kolte egasi renkia mogendere boy ko kutukonya all right nagani kumanyanga umuliro ndizi tv na batebanga na bere ingokoro buli mibuane buyando chinga amatokyo mbyanko yanyora na somiri abana bane skuru endo chinga tindo chinga nindo chibe ko ngubondo bonse obuyamboro byobo boko bana Apollo umulimi ngabuno yo mbyamuno umulimi oyo as much as your somiri abana bae number 1 maite essence twikire kwanza olio kolego somia abana nero anchitebesa mono inero research yako na aba monte kekire miaka 60 go chabu ali besa koraki once and bono mo konyoro maybe umulimi okonyora nkakorte nkale ane bukwe gotana bagotana ido mind igere kiombe yake ya setana baje batebego bono umulimi mo kerera nrenka still na bwene tanyoro chibesa because na bona yokonyora abana abangi gose ba college school chigasi nchipolite kidogo kwa sababu so no konyoro mwibulio in one of the other anko cha konyara ko boost umwana as much as you call it boost yani maybe ngonya usora ngere interview asekete so umulimi nabwe chibesa chiro chi in these countries to ikero ndo yokoleki oisane ne chibesa iko mulimi oige ntatora mu advice number 1 even though bingara nyare ko benefit from Apollo maybe tate ko korapole mi na batoko moitangia maji na tatageti na wanyo na bwate chombe usina bwate chingoko na utoko mwa these animal feeds to mama foundation akyako ndila chingo kichae amente anabako nyore chibande chingo kichoni ko singombe yoni ko somendire amabera ali ngombe lyao kama na ndoko nyoro mulimi yo to nyora amenye to mubia all right nakani kumanyinga nende inganere ngeti amaegerio maito bolemi nko nyagonchuli bole obolemi bole bwa kale tali bolemi bwa bono nchera kiye moko mokorua amaegeri no nabo nchera kiye moko ne kinga amaegeri mokorua na yekerero yani modern yani anyagonchuli nebinto ekyagara bono iga nigolire ligenda te gonchuli igo ikobo limbokoru asenchira ere ekone kinga umulimi oyo no nyange bindo bibiri gonchuli anga obolimi bwa liga sankonyora buna aganete kolinyora kolinde no nyange bindo bibiri gonchuli amen thank you in Apollo what we do kile musimu ukora tole what we call recording amafundisho because twanyaza na sometimes nakota ko gotoma mafundisho maybe through WhatsApp tari bantu bonse bakotaki awati simi WhatsApp nakota ko mafundisho wetera essential maybe ya Facebook kindere bantu bonse bakoraki
wako access that. So in Apollo ndo kwateke ndo kuna IVR, integrated voice recorder, whereby we record those agronomic trainings and each bando to record. So muremi oyo kakeri kirenga keri yo kosimeka, we send it to all abarimi bali ba registered in Apollo. Iko chabone njira yisi mikolera. Once kwa receive yako te karibu Apollo yacha kwa mafundisho. If neka kia kwa top dresser, those recordings they go out to farmers. Ego chabuna like a call, ego work resim from Apollo. Once you have received it, yako cha kueleza. Na because no kia kwa top dresser, kwa benefits kwa top dress, how you are supposed kwa top dressing. The same way, also ngona natore kira tupate these farmer forums in Ebinyoro mbali we train abalimi. Kwa taiva na kyo apply oboyo ngakikyo kwenda kwa top dressing ngo batora mafundisho neko chakera zero na kyako prepare mugondo na kyako cha kusimeka kwa chako chapaka sala chako kesa na kyako preserve chapana. So we give them trainings to cha nemo agronomists over train more aboli amaswali baboli maybe Kenya migere kikere mugondo kinga na iga ndio woki to have advice. So our work is to teach and to make sure that our aim no question abogima waba abali mebaito babere educated na ande banyola bo semi we say. All right. Erebuya kegima kindo chenga chinsa chingo chigende tokomnyoka ase emambia yabono nagania abono obe gukubwatuka obosemi bwa gochia ase abaremi ane mono igoro yobuya boko korana inu emeremo nabo igo totarikera ase nsemi tengo na kuboli nabura nyolenga emanyango buna ekyombe gya Apollo nchera kimwa berimo konya abantu konyola emeremo abasa nchera nerimo akonyera abarakosa konyola emeremo nabo yukonere abantu bali bale chiagro dealers maybe naro montoko ni obuoyo nembusuro njira ki arabwa korana inu emeremo. Thank you. Wanaiga in Apollo right in Wanaga ndo what more than 500 field officers both Kisii and Nyamira barik in Apollo and these field officers are working twice a week. Never gonna register them. And so far from Nana Soita Apollo these field officers now most of them are advancing in their career. Abane mipa kwenye chipesa from Apollo au chake biashara. So abogumabwa are very transformed and they are proud on the inner. Thank you for guiding me through Apollo. Now I'm somewhere. A family now my family can smile, put a smile on their face. Again, the Kende agro dealers, we are doing partnership now. This most of these agrovets partnership yetu akore number 1 ya kwanya these agro dealers number 1 babe marketed bamanye nango exist bare number 2 to bare trabaremi because mo eto moremi uri nago cha kuyobo iboro Apollo ko chare sedu ya araba akubona no gwato engali ko diko sibiria ngombe so kwa mwele lyo kuri seduka yao. So in one way or the other, so we are changing the lives of our agro dealers across the country and even across the region in Nyamira and Kisii. All right. Asinge nchono chebiri byabere kumnyaka bono tomanyi bonta tobwa toke ekerengere likia okyo mwali na boigo na boko na no ine namba yesimi uchaso muri ndizi TV ndo kaniko ko ikera elinde obego komo semi na boigo enchira yabene bono libaga na sore mbiamono umwanchu oyo otorgere tikorwa alibu gonka igenda natagota yambiamono asoko totagerenga kie twaberega engaki twikire bona ega bale mia bange bare stage rio corona top dressing ono in Apollo right now ngwena tore twa igore option kwa ba umuli miara nyale koira oboye sinjera ya cash go say loan no tete koira cash option ya kaltek nero enjiro ra nyale go twikira namba ya nere 07 13 18 9003 kere kwa nyare kwa kese nambe yo ni nyare no nyare ko nyora nyare ko receive namba yawo nyare ko konya ngo guide ngo sign mu field officer anyare ko konya kera ko konya at the end of the day na ko guide na the next step ko penta ko kora na de ngendo na ta ko pasaba ngena ki to bwatira namo to menterigesa turwa se enjireliwe to cha turwa enjireli to akasime kere kare ese ebimeri ese nje yoko libuka to nyare ko kora bone biasara wewe ba to korosi to simeke ndagera to nyare ko kone kere to achire galisiko. Otherwise, na tebe mbiamono karibu Apollo. Apollo is for all of us. Right. As faida yomurigiria on Ndizi TV 9 nale kusaba oirolere enamba yao. Mbiamono. Na tebe 07 13 18 9003. Abasa ebekerero ngaibara abanyore michandao. Okotonyora www.apolloagriculture.com kwa hiyo ni kwa website. Ase mtandao wa Facebook ni @apolloagriculture facebook.com.
Alright, orabia kegima ambia mona suikira na ime studio imambia bono ende ntogendere gusanga naye asama tukare gosyo abe kumulekera ekyombe gia Apollo alse emiremo emiya mogendere tokora ase chinsemo ao ime yorogongo rwagusina buko chikaunti chitontokana ine imense echo ya Kenya omwancho muliria Ondizi TV oyo nomobisa Douglas ombe okurwa ase ekampuni ya Apollo Agriculture oyo berawikira na ime yumurobere bwensa kya emambia yabono asabira gusanga na into igoro yechinchera bagendete kurwa ogosira gochia asobolemi oberega gukora gwabatwerera ase oboime igoro yemeroberio ababwate nyoranga imense cyo Kenya nchirendete yo obolemi nabwo esiro bose nabwo egete kyo mogongo obwo botenenku yense yaito ya Kenya segoni matinga kwabiro konyora engane yemu bose engana ende erabe okonya asoko egendereria ase obolemi obwa literne nkoro kwa Job Maangi na abutu abetu kubwate na barabwine kwene kichibichechi oboigo na malio gyabira wikira ase ncherabwikira Kelvin Mugambi bare amo nere Abigail Nyanchama ase kolende twalengenere Frida Tamwebe ase ngencho nere obagakonga goko amugene turibaga abo usangana intwe ase emambia yabono amoncho muri Ondizi TV wikira chinga kichina bataka iro bulidiro buya Ondizi TV naende boigo nabagane rizikuligia emambi yabono inyoranga Ondizi TV nabwo obwansu bw'omugusi.